Relion Sveep athepi ensi Hidipi ahithi along nimarli atum really kedam. Patumi ni pai krehini jangmia cheklo lakhain ko reisi Borjon constituency ke parlo Hidipi ahithi towar along SHG group doan nimarli atum Relion Sveep athepi and ponsi Hidipi ahithi pen really damsi sericulture heman paledam. Sonsi labangso me Chipatir Pipon lake Bokajan election district atumsi Chipatir Pipon Lapen ASU LMS and ASR LMS Bokajan arotumta RDP don Sonsi Bokajan election district Relion Sveep department pen nangkachetoidun alohiaman Saitia Timong DC Bokajan Kumutnat BPM Sangpi Lakshmi Bepi LDA atumsi labangso Relion Sveep pangcheng ponlo Lapen lapu Jebika Sakhiap abang atum tame charap chitodun. Amen ring sika bepi, nilima rong bepi, omputi mongpi, manai bepi, pinilabangso Relion Sveep athepi ke en lahenlo, anutin abang pu lapen abang piatum ador ke sonai vote joket nampo. Lapen drama tame paklang ponlo. Sonsi mesen pen Relion Sveep paman ponlo. Karbiang long Borjon pen Amar Singh report North Kabilai.